Ri sajeroning ayah-ayahan perizinan ring Bali, rauh mangkin sayandangan malarapan antuk sistem satu pintu. Kadi asapunika kabaosang olih Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Provinsi Bali, Dewa Putu Mantra. Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Provinsi Bali, Dewa Putu Mantra, ngwewehin, Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu sampun ngicénin ayah-ayahan dahat becik sajeroning pelayanan publik. Paiketanipun taler sampun nincapang kapasitas pelayanan sané majanten pinih mabuat majeng krama. Manut pejabat saking Gianyar puniki, pabuat sané banget kautamayang majeng krama inggih punika ketepatan informasi, ketepatan waktu, miwah ketepatan biaya. Pamargin inovatif taler kamargiang luiré ring panglimbakan sistem online saking daerah kantos ka pusat. Malarapan pamargi sistem puniki kaaptiang krama sida naptarang ijin ring sistem online sané transparan. Kepada masyarakat luas yang membutuhkan perizinan apapun itu sesuai dengan kewenangan kami di provinsi, kami harapkan hilangkan rasa cemas untuk mendapat pelayanan yang berbelit-belit. Kami akan layani dengan penuh hati, dengan berhati-hati, tidak sesuka hati. Pasti itu kami layani. Kami sudah komitmen memberikan pelayanan dengan sebaik-baiknya. Dewa Putu Mantra ngwewehin ring Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Provinsi Bali sampun abdabin 157 soroh ijin, ngawit ring ijin IMTA, ijin SIPI, miwah ijin penelitian saha sané tiosan. Suparyana, Bali TV.